Шупашкарти Иван Яковлев проспекчӗн реконструкцийӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланать. Тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчен пуҫласа Канаш ҫулӗ патне ҫитиччен ҫула сарма палӑртнӑ. Малашне кунта ултӑ йӗр пулӗ. Унсӑр пуҫне хӗррипе тротуарсем тӑвӗҫ, шыв юххисем, ҫутӑ юписем вырнаҫтарӗҫ. Ҫула сарнӑ май коммуникацисене те куҫармалла. Ҫавӑнпа ӗҫсем ҫитес ҫулчченех пырӗҫ. Халӗ ҫул ҫине вӑхӑтлӑх паллӑсем вырнаҫтараҫҫӗ, строительство материалӗсемпе техника кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен вара транспорта кӗме чарӗҫ. Кӑҫалхи раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗччен строительсем ӗҫлекен лаптӑка машинӑсене кӗртмӗҫ, троллейбуссем ҫеҫ хӑйсен маршрутне улӑштармӗҫ.